La vanité du verbe. Le runoïa, le prince altier du verbe d'or, est là de la nature et des formes antiques, où l'ébauche du monde est imparfaite encore. Les bois noirs et leurs chants de harpe prophétiques, et les monts violets endormis sous le ciel, et les brumes d'argent sur les vagues baltiques, et les brises de fleurs et les parfums de miel, et tous les souvenirs alourdis de mystère, gonflent son cœur amer de mépris et de fiel. En son être, écrasé par l'ennui solitaire, croît, avec le dégoût de sa virginité, le désir d'évoquer une nouvelle terre. Un monde jeune, un paradis illimité, revêtu d'aubépines immortelles et dieuses, sous les glaces d'hiver et les soleils d'été, où des créations de femmes radieuses se mêleraient d'amour à de mâles héros, en des lits gazons semés de scabieuses. Le maître déploya l'art magique des mots. Un subit univers naissait de ses paroles, comme la perle naît du bruit rythmé des flots. Une profusion sanglante de corolles s'éveillait et germait du rêve des avrils, et l'azur flamboyait de fauves auréoles. Tandis que les forêts et les guerriers virils, les femmes pages et les belles chevelures jaillissaient de l'abîme au gré des chants subtils. Alors, imaginant les caresses futures, le sublime ouvrier du verbe éperdument songeait un songe blanc pétri de neige pure. Il disait son extase et son ravissement, et s'enivrait de la liqueur de la pensée, et sa voix enfantait l'ineffable tourment. Elle faisait surgir au jour la fiancée, surhumaine, et la femme idéale venait, divinement resplendissante et cadencée. Elle marchait sur la bruyère et le genêt, et des astres vivaient au fond de sa prunelle. Un silence d'hymen et de baisers planait. Le runoïa, joyeux de l'œuvre faite en elle, se plongeait comme dans un océan de lys et tombait ébloui de la forme éternelle, dans le gouffre effrayant des rêves accomplis.